Комиын пасйисны Донбасс да Новороссиялӧн Россиякӧд ӧтувтан лун. Та гажсӧ медводдзаысь на котыртісны. Во сайын сентябрь 30-ӧд лунӧ Россиялӧн борд улӧ локтісны Донецк да Луганскӧй йӧзкостса республикаяс, Запорожскӧй да Херсонскӧй обласьтъяс. Россияса президент кырымаліс та серти индӧд референдум бӧрын. Та дырйи тайӧ регионъясын олысьяс шуисны ӧтувтчыны Россиякӧд. Та лунсӧ найӧ виччысисны уна во. Сыктывкарын такӧд йитӧдын котыртісны автопробег. Дӧрапасъясӧн машинаяс мунісны карса уличаястӧ. Руль сайын ветеран, общественник да молодогвардеечьяс. Бӧръя войтырыс та кадӧ уджалӧны Ровеньки карын, мый дӧзьӧритӧ миян регион. Молодая гвардия. Ми ог сӧмын котыртӧй автопробегъяс. Миян волонтёръяс ӧні уджалӧны выль регионъясын. Отсасьӧны сэтчӧс войтырлы, котыртӧны уджсӧ кар-районса администрацияяслысь. Нӧшта волонтёръяс висьталӧны, кутшӧм позянлунъяс эмӧсь том йӧзлӧн миян странаын. Шуам, кыдзи гижны грант да босьтны сьӧм бур да колана удж вӧчӧм могысь. Таӧдз татшӧмыс налӧн эз на вӧв.